aiga automatic tuyemanyire and I want to thank abasaya baria lead by example bari basogochorwa eita kuru Ikoyo kuru Nairobi kuru Gusii barabo bero kiringa ensemo yo gukorera abananchi amaya engaki bairwe ebango ba proviri buya kiagera history ya toeresire bakambale bakagambire kurukare ndori goteba ngana babe lakini you could not find any project bakora lakini basaba bake bairwe ekirogo gose bairwe libaga ko ikora abantu baminto ba provinga bagwenda tukaguri bagaturu barabo moralia tuemanyire ngakai kumbe omora yo musine niga nabakoba so let's compete ourselves so aiga no eforamu ogochiko proof nga ogochiko soka naende ntuto tebetenga musao ndi bwensi it's not all about ngachibese ya musao ndi bwensi kugicha basai kiagara 80% y'abasai obachete skuru bange wadi chidigiri na bande chidiploma aiga no borai bogo chakira na inde aiga no toji kwenyorera ndo yuko finya bakanga bono ntungu barusore birogo no pero montazo kairwanire yes aiga bono korete kadi ya IMS biega what security issues orokie na ende wetera igo abasae we are united na ende batebirenga abasae banyore libaga unabona okubange kerogo Nyamira kero toko banga nyano mugabane deputy governor senator the women rep GMCS tego sound biyenga kia baka bonse baikana stadia na Nyamira ro muga kanyagarama bono digereli muga kanyagarama muga kagesami muga gesami digerelia muga kanyalibo onere genda goteya ba bisaba saenga tukiteli kanyagara I think that is not a good language ogotei bali baba bakerekura so abasaba mbechaye uwecha kwa batalinga babona abachaya bagakabalia gutugo chikuba proof nga talibia bago kotoko beka bakaboka bigo tugo chikora is nona abasaya buno from Nyamira nabange bago chokosoka sobogabana we have identified abasaya bara amongst ourselves ago chikote bangana bara ubongo chibare kokoraki ko Rwanda libero gebio so ndo determined naende ndosigete chama ya Jubilee kulingana na structure yaye na we have already introduce ourselves but I think that there is a youth wing erororo asenga into yogo chikubanira ebirogo byoborai na birogo byoborai abasaba bango moralia bakorita school mwarangerania batangasa bekwa bana basichangiru bachikore kwe nabana bango basogotaka mwana mwamusomia ukora oso gakorire uirananga otebu kesho itafika pate kazi lakini ntwana konyora no nyana advertisement ya mtu for example kunyamira ngarero abasaya baganire baje koreki baje kulikwa umukuboka mambi mwanyora ngakuna ndigote bwindi bakulita abandi balitayire ndikongera replacement yani nyamira rero na yaso yete iba may use it as an example nawe yalenga so tu adia resinga no devolution yachete chiga chikale tu counties so why seito Nyamira gosande ebintu bira doma bitala reflecte sabasai naende kero ngwana basaye it's across abana baswati nabana bamura kiagara ase matuka etire like ata leaders ngocha bakora empowerment yenge lakini okoranga abana bagote empowerment no kugenda kere asege tu kiriya boda ole pikipiki ona abana bagajire shedi abana abanyaruka barabingi bagakora so tokaria resinga aiga kuna mchezo ambaye inachezwa maybe era avenue yoko route chivesa lakini tote naende in this sako tote kororo mwana muisekenera musaya ai ulibaga lero nyone empowerment nyobo obogambi togo chikuboira bobe equal kiagera omwana no mwana